Сталинграда нимӗҫ фашисчӗсенчен хӑтарнӑранпа 73 ҫул ҫитрӗ. Вӑрҫӑ историне улӑштарнӑ паттӑрсене паян Ҫар мухтавӗн музейӗнче аса илчӗҫ. 200 кун тата 200 каҫ. Сталинградӑн кашни урамне, кашни ҫуртне хӳтӗленӗ. Ҫак вӑхӑтра нимӗҫ фашисчӗсем хулана тӗппипе ҫунтарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин историйӗнче унти ҫапӑҫу тӗлӗнмелле пӗлтерӗшлӗ кун пулса юлнӑ. Анчах 700 пин Совет Союзӗн салтакӗпе офицерӗ кунта ӗмӗрлӗхех выртса юлнӑ. Музея пуҫтарӑннисем шкул ачисене пирӗн тӑрӑхри паттӑрсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Эпир хамӑр класпа паян ку музея паллашма килтӗмӗр. Ветерансемпе калаҫса куртӑмӑр вӗсем мӗнле ҫапӑҫнине, униформӑсем пӑхрӑмӑр, пӑшалӗсем, мӗнле вӗсем мӗнле вырӑнра, мӗнле обстоятельствӑсем ҫинче пурӑннӑ, ҫапӑҫнӑ. Эп виҫҫӗре кӑна пулнӑ вӑхӑтра астумасан те ним те калаймасть, кӑкӑр ачи пулнӑ. Аттесем нимӗҫсе тытӑннӑ Сталинград панчен хӑвалама малтан. Ҫанта ҫӗнтермен пулсан нимӗҫсем, эп нимӗҫре ҫич ҫул пурӑнтӑм, нимӗҫ ҫинчен кӑтарттӑм. Мӗнле ах те Сталинградра пӗтӗм мӗн командирӗсем плена илнӗ пирӗн. И ҫавӑн хыҫҫӑн нимӗҫе хӑвала пуҫланӑ, Берлина ҫити хӑваланӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта Сталинградри ҫапӑҫӑва хутшӑннӑ темиҫе ҫын кӑна пурӑнать. Вӗсенчен пӗри – Алексей Алексеевич Яковлев. Ветеран 99 ҫулта пулин те вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи кашни саманта астӑвать. Анчах ытларах хаваслӑ пулӑмсем пирки аса илме кӑмӑллать. Калӑпӑр, 3 ҫул каялла Раҫҫей Президенчӗпе Владимир Путин куҫӑн ҫирӗп сывлӑх тата вӑрӑм кун-ҫул сунни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ пулчӗ тет ветеран. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.